Helo, sut mae'r cadw'n heini'n mynd? Yn eitha da, diolch. Es i'r gwaith ar y beic bob dydd yr wythnos diwetha, ac es i mas i redeg dydd Sadwrn a dydd Sul. Be ges di i fwyta trwy'r wythnos? Ces i uwd i frecwast, a ches i gawl i ginio bob dydd. Da iawn ti. A bod yn onest, es i mas i fwyta nos Wener, a ches i ormod o sglodion. Es i'r dafarn nos Sadwrn hefyd, a ches i sglodion eto, a dweud y gwir. O diar. Ond ches i ddim byd ond salad a dŵr gyda lemon dydd Sul. A ti? Beth nes di i gadw'n heini yr wythnos diwetha? Cerddais i o'r maes parcio i'r swyddfa bob dydd. 50 metr? O na, 25. Ond ches i ddim cwrw nos Sul, a ches i ddim cacen amser cinio di llun chwaith. Chwarae teg i ti. Mae'r rhaglen cadw'n heini'n mynd yn dda, dwi'n gweld.